الحمد لله الواحد الأحد المنزه عن الشريك والشبيه والولد، والصلاة والسلام على سيد البشر وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى الأثر، وبعد. АллахӀа боху шен сийлахь долчу Къуръан чохь: «وما يعلم جنود ربك إلا هو». Хьан Делан эскар мел ду ма ца хаьа, и ша цхьаъ воцчунна. Кху аятах кӀорггера кхета-кх хьо, хӀара дуьне доладелчхьана АллахӀа шен эскар зуламхошна тӀехь муха лелийна ойла еш хьаьжча. Масане зуламхойн нуьцкъала дай хӀаллакбина АллахӀа цхьа уггар кӀезиг долу хӀуманца. Шайн зуламангахь, шайн боьхаллехь уьш сов бевлча, церан боьхалла, церан зулам сацо бусулбанех керара ницкъ а дӀабаьлча, АллахӀа шен эскарца зуламхой муха дӀалоьцу? Ткъа и АллахӀан эскар мел ду, иза цхьаннена а ца хаьа, ша и цхьа АллахӀ воцчунна. ХӀара дуьне доладелчхьана йолу историг шен яхаллица хьо хьаьжча, хьуна карор бу-кх АллахӀа хица хӀаллакбинарш, мохаца хӀаллакбинарш, цӀогӀа тохарца хӀаллакбинарш, тӀулгаш тоьхна хӀаллакбинарш, шайн хӀусамашца, шайн доьзалшца лаьтта буха бахийтина хӀаллакбинарш. Иштта кхин масане бу уьш. Ткъа и дерриге ма дӀаяханчу заман ма дац иза, къематде кхаччалц долуш ду. Цундела вай замангахь юха а и АллахӀан эскар карладуьйлу-кх вайна. Мичахь ву шу Дела, цо гӀо хӀунда ца до шуна бохуша, АллахӀах, цуьнан динах кхарда а кхаьрдича бусулба нах хьийзош болу китайцашна АллахӀа шен эскар юха а карладоккху. Ткъа муха эскар ду АллахӀа даийтинарг аьлча, лоьран Ӏилманчаш тӀечӀагӀдеш ма-хиллара, бӀаьрго ца лоцуш йолу бактериялла жима хӀума ю боху адаман и кийрах чу хӀинца яьржина йолу и вирус кхеташ йолу хӀума. Ойла йича, чӀогӀа доккха масал ду цуьнгахь. Оццул боьхаллица, кураллица, зуламаца айабелла болу нах, со бен ван а вац бохуш лелаш волу нуьцкъаллийн да, бӀаьрго ца лоцуш долчу жима хӀуманега АллахӀ новкъа воьдуш лаьттачехь Ӏункар хӀоттавойту-кх. Селхана хӀорш хьийзош, сийсазбеш, кхарна тӀехь таӀзар латтош болу керста нах а, тахана кхарна тӀе маьждиге схьа а богӀий, шайн Деле доӀа дайша бохуша, дехарш дойту-кх цаьрга АллахӀа. И бу-кх АллахӀан ницкъ, иштта ду АллахӀан эскар а. Делахь а и гӀуллакх цу тӀехь сецна ца лаьтти, дуьххьара и вирус гучуяьллачу хенахь иза цара лелочун царна АллахӀа бина бекхам, царна АллахӀа доссийна Ӏазап долуш санна гуш дара. ХӀинца и дац бохург а дац вай, амма АллахӀан хьикмат доккха ду, АллахӀа деш долчу цхьана хӀуманна юкъахь цуьнан шен масийтта агӀонаш хила йиш ю. И вирус яржар хила тарлуш долу бахьанех вайна карадо Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисе хьаьжча кхидолу бахьанаш. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «يا معشر المهاجرين, хӀай мухӀажирш, خمس إذا ابتليتم بهن, пхи хӀума ду шуна, оцу хӀуманашца шу АллахӀан зехь и хӀумаш аша лело долахь, وأعوذ بالله أن تدركوهن, АллахӀца ларло-кх со шуьга уьш кхачарх», боху Пайхамар, доӀа деш ву и шен асхьабашна. «لم تظهر الفاحشة في قوم قط», нахана юкъахь боьхалла яржар ма яц, «حتى يعلنوا بها», нахана къайла хӀума а доцуш, нахана гуччехь а хуьлуш, «إلا فشا فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن مضت في أسلافهم الذين مضوا». Шайн дайшкахь хезна а йоцу цамгарш а, ун а царна юкъахь даьржний бен. Массарна а девзаш ду вайна и зина боху боьхалла дерриге дуьнен тӀехь яьржина хилар. Юха а девзаш ду-кх вайна хӀокху замангахь гучуюьйлуш йолу бес-бесара хӀара цамгарш, вирусаш. Вайл хьалхарчарна хезна а йоцуш, царна юкъахь хилла а йоцу цамгарш хӀорш хилар. «ولم ينقصوا المكيال والميزان», наха шайн терза леладарехь, хӀума озарехь харцо лелор ма яц, «إلا أخذوا بالسنين», мацалло, «وشدة المؤونة», юхкучу хӀуманна мехаш хьаладовларо, «وجور السلطان عليهم», паччахьийн къизалло, буьрсалло уьш дӀалецний бен. Цхьаммо инкарло йийр йоцуш девзаш ду вайна, йохка-эцарехь наха лелош йолу харцо, шен гӀуллакх хилчахьана кхидӀа долчун ойла а ца еш. ХӀокхахь терза аларх декъа цхьа терзан тӀе а юлуш юхкуш йолу хӀума яц кхузахь, ахь кхин муьлхха а лелош долчу хӀумангахь лелош йолу харцо ю. Башхалла а яц, телефон юхкуш хилийла хьо, машен юхкуш хилийла хьо, я кхин муьлхха а хӀума юхкуш хилийла хьо. Цуьнгахь долу сакхт къайла а даьхьна, и дӀа а ца олуш, харцо лелош хьо валахь, кху юкъа воьдуш ву хьо, и гӀуллакх вайна юкъахь даьржина хилар вайна массарна а девзаш ду. И даьржинчул тӀаьхьа пайхамар хир ду бохуш долу хӀара кхо Ӏазап а вайна массарна а девзаш ду-кх. Мацалла, юхкуш йолчу хӀуманна мехаш хьаладовлар а, паччахьийн къизалла а. «ولم يمنعوا زكاة أموالهم», наха шайн даьхнех закат ца луш юхакхетар ма бац, «إلا منعوا القطر من السماء», стигалара догӀуш долу догӀа царна сацийний бен. «ولولا البهائم لم يمطروا», хьайбанаш дацахьара-м царна догӀа доуьйтур а дацара. Закат ца луш, и довза а ца девзаш, цуьнца бала а боцуш мел нах бу хаьа вайна. ТӀаккха цуьнах хуьлуш долу пайхамар дийцина Ӏазап а дуьнен чохь лелаш дуй вайна девзаш ду. БӀаьсте тӀе ма еънехьа, массо а махкашкахь хӀутту йокъа, догӀа ца догӀуш. И догӀуш долу догӀа хьайбанашах къинхетам бина доуьйтуш ду Дала. И хьайбанаш дацахьарий, لم يمطروا, догӀа догӀур а ма дацара царна, доуьйтур а ма дацара царна, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ولم ينقضوا عهد الله وعهد رسوله. АллахӀан а, цуьнан элчан а шаьш йина йолу чӀагӀо цара йохор ма яц. إلا سلط الله عليهم عدوا من غيرهم. Церах воцуш волу мостагӀа АллахӀа царна тӀетесний бен. فأخذوا بعض ما في أيديهم. Цу мостагӀчо церан карара цхьадерг цаьргара схьа а доккхуш. АллахӀа а, цуьнан элчан а чӀагӀо йохаяр бохучух лууш дерг керстанахца бина болу барт бохабар а ду, иштта АллахӀан дин лардар, пайхамаран суннат лардар, дитар а ду. АллахӀ бохург ваьш мел ларлош ду, пайхамаран суннат ваьш мел лелош ду, вай хӀораннина а ша-ша вевза. ТӀаккха кхунах болу пайхамар бийцина болу бекхам а вайна массарна а гуш бу. Дуьнен чохьа массо а бусулба махкан бохург санна тӀелетта ву, царна арахьара волу керста стаг чу вогӀуш. Пайхамар ма-аллара, церан карара хӀума, церан латта а, церан даьхни а схьа а доккхуш. وما لم تحكم أئمتهم بكتاب الله ويتخيروا بما أنزل الله. Церан хьалхабевллачара, церан тӀехӀиттинчара АллахӀан Ӏедал леладар, АллахӀан шарӀ леладар Ӏаддуьтур ма дац, إلا جعل الله بأسهم بينهم. Церан мостагӀалла а, церан къизалла а, церан тӀом а АллахӀа царна шайна юкъаберзийний бен. АллахӀан Ӏедал Ӏаддитина, керстанаха юкъадаьхна долу демократи, конституци бохуш долу Ӏедалш лелош Ӏаш бу дуьнен тӀехьа дукха болчу бусулбанийн махкашкахь хьалхабевлларш. ТӀаккха цуьнах пайхамар хир ду аьлла долу Ӏазап а вайна гуш ду-кх. Массо а бусулба махкахь вовшах летташ берш цхьацца питанаш царний бусулба нах бу-кх. Пайхамар кху хьадисехь дийцина долу хӀара пхи къа шеко а йоцуш долуш ду тахана дуьнен чохь. ТӀаккха пайхамар дош харц хила йиш йолуш ма даций, и пхи къа шуна юкъахь даржахьа, уьш аша леладахьа, царна тӀехь шуна хир ду аьлла пайхамар дийцина долу Ӏазапша а, бекхамша а вайна массарна а гуш бу. ТӀаккха дуьне а кхерош тахана яьржина йолу и вирус пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь вайна дийца ма дийцинера. Къайла а ца кхоьхьуш и боьхалла шуна юкъахь яржахь, ерриге а боьхалла йоьду цу юкъе, зина дерг, нахана юкъара оьздангалла дӀаялар, зударий берзина лелар, иштта кхин муьлхха а йолу боьхалла. И боьхалла шуна юкъахь яржахь хир ду шуна аьлла пайхамар дийцинарг тахана дуьнене ладоьгӀчхьана гуш ду-кх вайна. АллахӀа ма боху шен сийлахь долчу Къуръан чохь: «فكلا أخذنا بذنبه». Оха уьш хӀора а лецира хьуна цара дина долу къиношца, царна хӀоранний шена-шена догӀуш долу Ӏазап царний дӀа. «فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا». Ткъа церах бу хьуна оха шийлачу махца хӀаллакбинарш. «ومنهم من أخذته الصيحة». Церах бу хьуна оха цӀох тохийтина хӀаллакбайтинарш. «ومنهم من خسفنا به الأرض». Церах ву хьуна оха латта буха вахийтинарг. «ومنهم من أغرقنا», церах ву хьуна оха хи буха вахийтинарг. «وما كان الله ليظلمهم», АллахӀ ма вацара царна зулам деш, «ولكن كانوا أنفسهم يظلمون», делахь уьш бу-кх шаьш шайна зулам динарш. Цара лелийнарг бахьана долуш бен биний уьш хӀаллак, боху АллахӀа. Иштта АллахӀ кхерамаш тосу лайшна, уьш кхетар бацара техьа, юхабоьрзур бацара техьа олий. Кхеччо шена уллерниг кхетор вацара техьа. Шен маттаца ницкъ кхоччо маттаца аьлла, шен куьйгаца ницкъ кхоччо куьйгашца сацийна, дӀаяккхур яцара техьа и боьхалла аьлла. Амма ца кхетахь, я кхета бала а ца кхачахь, тӀаккха гойту-кх АллахӀа шен ницкъ а. БӀаьрго ца лоцуш йолчу жима хӀуманаха дерриге дуьне кхераделла ду-кх тахана, паччахьашна тӀера уггар лахара стагана тӀе кхаччалц. Ас-со бохуш болу нах, нуьцкъаллин дай, даккхий догӀмаш, онда пхьаьрш, верриге а вегам вина. ТӀаккха кхин а пайданаш карадо вайна цу даьржина долчу лазарх, уьш хӀун ду, 1400 шо хьалха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина долу хӀума кхочушде и леладе бохуш мохь бетташ ду дерриге дуьне, керста а цхьаьна. Уьш хӀун ду аьлча, массо а лоьра Ӏилманчаш бу-кх тӀечӀагӀдеш, шаьш арара чу даьхкича, дӀакъевлина йоцуш шайн гуш хилла йолу меженаш йила бохуш, ши куьг, юьхь, коьртах хӀума хьакхар лергаш бохуш. Ткъа ахь ойла йича вай оьцуш долу ламаз дац и? Пайхамар 1400 шо хьалха Ӏамийна вайна и цӀано. Куьг, юьхь йилар хӀун ду ца хууш болу керста нах тахана вирус гучуяьлча санна бевлла. Кхин а тӀечӀагӀдо лоьра Ӏилманча бетта тӀе хӀума а йиллина лелар цхьа маьӀна долуш ца хилар. ХӀунда аьлча и вирус сехьаялара адамийн кийрара цо тухуш йолу хьоршамца я йовхарца бен хуьлуш дац. И цо тухуш йолу хьоршам я йовхар нисса хьуна тӀевирзина хьуна уллехь волуш тоьхна ца хилчхьана, гена дӀа ца йоьду иза, мелхо лаьтта охьайоьду боху. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 1400 шо хьалха хӀун Ӏамийна вайна? Цо аьлла-кх: «إذا عطس أحدكم فليضع كفيه على وجهه». Шух цхьамма хьоршам тухучу хенахь шен ши куьг шен юьхь тӀе дуьллийла цо, وليخفض صوته, шен аз лаха а дойла цо, доггах хьоршам туху ша бохуш мохь ма хьоькхийла цо. Кхин а вайн девзаш ма-хиллара, и вирус яьржинчу махкара нахана арабовла а, кхечу махкара нахана цу чу бахка а дихкина. Ткъа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 1400 шо хьалха ма Ӏамийна иза вайна. Пайхамар аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: فإذا سمعتم به بأرض, цхьана махкахь и ун ду аьлла шайна хазахь, فلا تقدموا عليه, цу махка ма гӀолаш. وإذا وقع بأرض وأنتم بها, нагахь шу долчу махкахь и ун дожахь, فلا تخرجوا فرارا منه, цунах довда алий цу махкара ара а ма довлалаш. Иштта кхин масане ду уьш, цундела АллахӀан шарӀ, пайхамаран суннат кху дуьнен чохь лелош верг, и керста валахь а, цуьнан и пайде долуш ду. Амма бусулба стагана и дуьнен чохь, эхартахь пайде долу, керста стагана хӀокху дуьненан хьолашца, дуьнен чохь лелаш долу хӀуманца пайде долуш ду АллахӀан шарӀ, пайхамаран суннат. Цхьа а хӀума дац бусулба дино дихкина, АллахӀа а, пайхамара а хьарам дина, ахь и лелийча хьуна цунах зе долуш бен. Иштта цхьа а хӀума дац бусулба дино де аьлла тӀаьхьаяккха, пайхамара лелийча дика ду аьлла билгалдина, и вай лелийча цуьнгахь вайна цхьа пайда болуш бен. Цундела ма аьлла АллахӀа пайхамаран хьокъехь: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Оха хьо вахийтина ма вац Ӏаламах къинхетам беш бен. Беккъа бусулба нахах къинхетам беш ца эли АллахӀа, мелхо а дерриге Ӏаламах къинхетам беш эли. Тахана лоьран Ӏилманчаша шаьш тӀечӀагӀдо Китайхь и яржар коьрта бахьана лору цара, тӀема болу дахка баар тӀера ду аьлла. Ткъа АллахӀа баа хьарам бина ма бара дахка. Иштта хуьлу бекхам АллахӀа бохург лар ца дича. Бусулба бу бохучарна юкъахь хеза вайна, сайна ца хезнехь тешар а воцуш, урс хьаькхина жижиг а диъна ша, ца хьаькхина жижиг а диъна ша, шена-м ца карийна цунах башхалла бохуш. ХӀинца китайчуьнга хаттахь, башхалла ю яц алий, цара жоп лур ду хьуна. АллахӀий пайхамаро деллачух хьуна кхачам ца хиллехь. Вай дуьйлалуш ма-аллара, АллахӀа хуьлуьйтуш долу муьлхха а хӀуманна юкъахь цуьнан дуккха а хьикматаш, пайданаш хила йиш йолуш ду. Цундела оцу яьржинчу вирусехь вайна карабо-кх АллахӀера кхерамаш, Цо хьарам динчух адам лар ца даларна. Иштта пайданаш а карадо вайна, пайхамар бакъ хилар, хӀара дин цӀена АллахӀера дин хилар тӀенисдеш. Цхьа а лоьран Ӏилма доцуш, 1400 шо хьалха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ларде бохуш дийцина долу хӀумаш, цаьргахь долу пайданаш гучудовлу вайна тахана, керста наха а цхьаьна тӀечӀагӀдеш. ТӀаккха хӀунда вац муьлхха а бусулба стаг шен динах воккхавеш, шен динах куралла еш, ша бусулба хилар шен бусулбаналла массарна а гайта гӀерташ? ХӀунда ву бусулба стаг керста стагана хьалха ша бусулба вуй хаийта эхь хеташ, керста стагана хьалха шен ламаз хан хилча арахь дӀа а хӀоттийна ламаз дан эхь хеташ, балха тӀехь ца магадо олий маж дӀайоккхуш, хьиджаб охьакхуьуш хӀунда бу бусулба нах? ХӀунда ца кхета вай хӀара дин сийлахь дин хиларх, хӀара дин ларъеш верг дуьненахь а, эхартахь а ирсе хиларх? ХӀоккхул билгалонаш АллахӀа гайча а ца кхетта, вай маца кхетар ду? ТӀаккха коьрта кхин цхьа хӀума а ду бусулба нахана довза дезаш. И гучуяьлла йолу цамгар оццул чӀогӀа кхераме ца хилар, хӀума ша долчул а доккха ца дар, и шена тӀе ца ийзар. И цамгар хьуна кхетча а, АллахӀа хьайна яздинарг бен хьайна хир доций теш хилар, хьайна яздинчух хьо вер воций а хууш хилар. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء», хьуна хаалахь, хӀара дерриге уммат вовшах а кхетта хьуна цхьа пайда бан гӀоьртича, «لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك», АллахӀа хьуна яздинчул а бен цара хьуна цхьа а пайда бийр ма бац. «ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء», и дерриге уммат вовшах а кхетта хьуна цхьа зе дан гӀоьртича, «لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك», АллахӀа хьуна яздинчул а бен цара хьуна цхьа а зе дийр ма дац. Цундела дог паргӀат хила веза, и лазар хьуна кхетча а, АллахӀа хьуна яздинарг бен хир дац цунах. Лоьрашка дарбан бахьанаш лелалуш а ду цуьнан. Къаьсттина цу вирусана юкъадаьккхина молла дацахь а, лоьрашка дарбанаш лелалуш ду и. Дуьненан юкъара Ӏилманчаша билгалдо, и лазар кхаьччарах 82 процентана дарба лелалуш а ду, цуьнан хьал кхерамаллехь хуьлуш а дац. Ткъа 15 процент ю шайн хьал кхерамаллехь хуьлуш берш. Царна а дарба лелалуш а ду, ткъа цу лазарх леш берш 2-3 проценте бен яц. Цундела хӀума ша долчул а доккха дан ца деза, нехан кхерам цу хьокъехь совбаккха а ца беза. И хӀума доккхадаро, кхерам совбаларо и шена тӀеуьйзуьйту, ткъа и шена тӀеийзар ду и кхаьччунна а кхераме дерг. Ткъа цу тайпа долчу лазарх ларвеш бусулба дино билгалдина хӀума дуй те аьлча, къаьсттина цу лазарна аьлла доьшуш аят я деш доӀа а дац. ХӀара хӀума коьрта довза дезаш ду, хӀунда аьлча иштта цхьа хӀума нислуш яхь верриге араволу, шега-шегара бусулба динах шена ца хуург дуьйцуш, хӀара деза аят ду, хӀара доӀа дича массо а лазарх хьалха волу бохуш. Амма хьайн дешнашца хьайна лууш кепара доӀа дан йиш йолуш ву хьо, хьой, кхиболу бусулба нах цунах ларбе бохуш. Ткъа суннатехь пайхамар лелийна я цо леладе аьлла долчу доӀанашаха, хӀара санна долу хьолехь лело мегар долуш доӀанаш а ду. Къаьсттина кху лазарна аьлла дац уьш, вочу лазарех я зенах ларве бохуш долу доӀанаш ду, уьш лело мегар ду. Масала, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деш хилла доӀа ду: «اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيئ الأسقام». «سيئ الأسقام» аьлча, вон мел йолу цамгаршах ларве ахь бохург ду. ТӀаккха и яьржина йолу вирус, иштта и санна йолу цамгарш а цу юкъа йоьлху. ТӀаккха кхин доӀа а ду, Ӏуьйранна, суьйранна кхузза доьшуш лело мегар долуш: «بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم». И деш волчунна, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «لم يضره شيء في ذلك اليوم». Оцу дийнахь цуьнан цхьанна хӀумано зе дийр дац. Иштта вочух ларвеш сарахь кхузза дешар аьлла хьахийна кхин доӀа а ду, Ӏеламчу наха Ӏуьйранна а деша магадо иза: «أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق». И кхузза деш волчун хьокъехь боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لم يضره في ليلته شيء». Цу буьйсанна цуьнан цхьанна хӀумано зе дийр ма дац, цо и сарахь дешахь. Иштта Ӏуьйранна деша а мегар ду вай ма-аллара. ХӀара ши доӀа Ӏуьйранна, суьйранна доьшуш долу азкараш юкъара ду. И азкараш доьшуш хьо ларвеш валахь, ахь иштта лелош хуьлу иза. ТӀаккха и «أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق» бохуш дерг хьо цхьанхьа вахча а деш ду, оцу хьо ваханчу меттера вонах ларвеш. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من نزل منزلا ثم قال: أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق». Цхьана хӀусаме хьо воьссича ахь и дешнаш алахь, «لم يضره شيء حتى يرتحل من منزله ذلك». Оцу хӀусамера и дӀаваххалц цхьанна хӀумано цунна зе дийр ма дац. ТӀаккха Ӏеламчу наха боху, и доӀа дан мегар ду хьо ишколе вахча, я хьайн цхьа кхин йолу доьшу метте вахча, я базар вахча, я балха вахча. Иштта кхин муьлхха а нах гуллучу метте хьо вахча ахь цигахь и дешча, цигара хьо юхаваллалц хьуна цхьанна хӀуманах зе хир доцуш. Иштта лело мегар долчу бахьанех ду уьш. Кху тӀехь дерзадо вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين.